Pwy wyt ti a beth ti'n neud? Hogan ar Gerlan ydw i ym Methesda a fe enw fi di Linda Brown, dwi'n gynghorydd lleol, dwi ar bob pwyllgor sydd yn bodoli, dwi'n credu, a dwi'n gweithio efo Theatr Bara Caws yn gweinyddu'r cwmni ers 29 o flynyddoedd. Pam dewis gosod y Gadair yn fan hyn? Wel, mae fan hyn yn un o'r llecyna dwi'n hoffi fwyaf. Mae'n dod ag atgofion melys o fy mhlentyndod, lle fyddwn ni'n dod efo fy mam a fy nhad a cael picnic, yn nhad yn gweithio fy yn y chwarel. Mae o'n jyst lle godidog o braf a hyfryd, dwi'n credu. Pwy, beth yw'r dylanwad mwyaf arna ti a pam? Wel, wrth feddwl yn ôl rwan, dwi'n meddwl na'r dylanwad mwyaf sydd arna fi ydy dylanwad fy mam. Oedd hi'n berson, cry, cydwybodol. Dwi'n gweld rwan yn y mywyd i gymaint oedd hi wedi dylanwadu arna fi, a deud y gwir. Actor gorau Cymru. Wel i mi yn well na Anthony Hopkins, well na Richard Burton, y Mr Rhys Ifans o Rhythun, fo ydy'n arwr i. Be sy'n dywylltio? Sy'n wylltio fi fwyaf, di pobl yn gweld bai ar bob dim a gwneud dim byd i hunan. Dyn nhw'n fodlon gwneud dim yn eu cymuned, ond maen nhw mor barod i weld bai ar bethau. Be sy'n dynweud yn hapus? Fod yng Nghwmni fy nheulu a fy nhair wiresau a'r cinio di Sul teuluol bob di Sul lle da ni'n cael lot o hwyl ar e'r byd yn ei le. Dy hoff le? Dwi'n licio fan hyn ym Mhont y Tŵr, dwi'n licio fyny ar y Foel, fyny'n Gerlan, a dwi'n licio pentre bach yng Ngwlad Groeg o'r enw Parga. Theatr neu deledu yn sicr theatr yw fy nghariad cyntaf. I gloi, sut brofiad oedd y Gadair i ti? Profiad braf, ti'n fwynhau yn fawr cael deud yn neud.